Nas zog tau, nas zog thiab. Yog raug siab luaj li. Tau os. Npaj koj nam kiag tuaj pem no. Thiab tau lawm ntag, tsis raug chaw xwb. Tsis tau li os. Tuaj tom no, koj tuaj tom no, sawm tus twg los tus twg ntag. Ua li ntag. Nws xav tes kag li ntawd. Tus thib peb os. Tsis tau lawm, tsis tau lawm, tsis tau lawm. Lom zem kawg, Tsuas xis dab cov na, ua dab tsi ne? Hmoov ne koj tus lawm. Tub Nom Npoo. Lawv kav nplooj plaiv. Tab tom mas yeej hnyav txaus lawm, lub qwb loj dhau lawm. Lub qwb hliav zog mas nws vau ntev os. Tseem txaus kub thiab. Tsis ncaj, tsis ncaj. Koj coj mus ua koj yaig koj luag, coj mus niam tau niam txuas mog kuv txiv. Tsis hais hloov luag li na. Khib kiag niag tswv tom koj, tom koj mas no. Caum niag tswv koj kiag ntag. Caum, sib caum kiag ntag. Nej tuav twg, tsis kom sawv mas, tsis kom sawv nej mas. Tsis mas, nej tau ntua ntawm nej mas. Khib tom nej kom khov, khib tom nej kom khov. Khiav lawm, khiav lawm, khiav lawm.